bosor kwbangma nuk paijak. Tribal Welfare Minister nini Aghore Debbarma. Melar mano boni party office o twlang dagwi swprak jakmang, swprak jakmang. GB hospital o naijago, GB hospital ni Kolkata ma naijago, takhuk tei bukhuk song. Phiya kok tisarakya. Kok tisarakya. Nijini party no torjakmani, nijini chair no torjakmani. Tabuk bo thansa no phaina muchungjakya. Tabuk bo borok hwnwi tongo BJP, Tipra Motha hwnkhe Soros nini sontrasbadi sorkar, nari nirjaton sorkar hwnwi tongo takhuk tei bukhuk song. Borok 25 bosor tongphuru khe biyang thangkha sa. Kila bwkhaksini Muitulung hatio tini kokti salo Tipra Motha, BJP tei IPFT milwi kaisa lukuthum panda songchakha. O pandao thansani mari lukurokno phunukna bagwi kok pirjakha. Pandao manjak phaikha Kila Block President tei Secretary no khobwi YTF ni adongrok. Ni simi hathai kotoro joto Tiprasa kwchak kuphur kwkhrang hoyawi kormo hoyawi joto thansa wngma bai. 28 tarik ni simi 2 tarik o jepho Tiprasa ni accord wngwi Tripakhik chukti wngo. Sabo sabo khe Tripakhik chukti wng. Nini Government of India, Government of Tripura, Tipra Motha khe accord wngwi chukti wngwi Tripakhik chukti. O chukti ni bisingtwi ni tabuk joto Tiprasa thansa wngwi takhuk tei bukhukrok. O chukti ni bisingno tabuk joto hayung gwnangwi lulewi tongo. Phiya chwng oro bo chini Tiprasarok baksa baksa poito chaya. Tini khoroksa Swarashtra Montri Amit Shah ji bo si screen kotorma o sawi, "जो हुआ सो हुआ, उसे भूलने का ही भलाई है। इतिहास गलती हो गया, उसको सुधारना पड़ेगा," hinwi sai tongo, chwng bono bisas ma khainai, chwng bono poito ma chanai. Chini Tiprasani yok samung phainai. Phiyaba tabuk bo bono kebengwi kwbangmano chekra atura khainairok kwbangmano kok sai tongkho. Norok party no torjagwi thansa o phai hwnkhe nini imang komanai. Kwbangma party no torjagwi tabuk bo chini Tiprasa bising tongkho. Chwng kwbangmano 25 bosor kwbangma nuk paijak. Tribal Welfare Minister nini Aghore Debbarma. Melar mano boni party office o twlang dagwi swprak jakmang, swprak jakmang. GB hospital o naijago, GB hospital ni Kolkata ma naijago, takhuk tei bukhuk song. Phiya kok tisarakya. Kok tisarakya. Nijini party no torjakmani, nijini chair no torjakmani. Tabuk bo thansa no phaina muchungjakya. Tabuk bo borok hwnwi tongo BJP, Tipra Motha hwnkhe Soros nini sontrasbadi sorkar, nari nirjaton sorkar hwnwi tongo takhuk tei bukhuk song. Borok 25 bosor tongphuru khe biyang thangkha sa. Borok 25 bosor tongphuru khe biyang thangkha. Lukurokni joto tabuk sawi tongle. Kwbangma Facebook, social media nugwi tongle. Abar borok si tabuk khe Roman script ma tobonai. Abar borok si tabuk biyang sabka sath, sabka bisas, sabka biswas. Borok si sawi tongkha. Kwbangma 25 bosor tongphuru, tai si ani se swkang purbo bokta sawi tongkha. Kwbangma chini bumung swkma khabli hukumu mukumu. Stabar ground o Swami Vivekananda khai paikha. Nini Chalta, nini Thaipla hathaino Chaltabari khai rokha. Thaipung hathaino Kathalbari khai rokha. Nini Twisa Mairangno Thalsora khai rokha. Bo saboni government no wng? Saboni government no takhuk tei bukhuk song? Bono chwng ma uansuknai. Haini bagwi tini o pirmani, chini thansani o kok pirmani panda bwskangni 19 tarik chini o Poschim Asano bachanai chini mananiyo Biplab Kumar Debji, bono chwng kwbang vote bai pairogwi parliament no chwng ma rohornai.